Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҟны иҟоуп аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура есымчыбжьа аефир иазнархиоу адырраҭара «Аоперативтә хҳәаа». Аҭыжьымҭа аҳәаақәа ирҭагӡаны ишәҳардыруеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусбарҭақәа русуреи ареспубликаҿы аоперативтә ҭагылазаашьа зеиԥшроу ртәы. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭа март 2 рзы Хециа Инга Хәыхәыт-иԥҳаи Ахсалба Вика Виачеслав-иԥҳа, насгьы зхаҭара шьақәыргылам гәыԥҩык рганахь изакәанымкәа Аԥсныҟа аҭира хықәкыс иҟаҵаны арҩашьыгатә маҭәашьарқәа ралагаларазы ареспублика ашьаустә закәанеидкыла апункт В ахԥатәи ахәҭа 224-тәи ахәҭаҷи апункт Б ахԥатәи ахәҭа 224-тәи ахәҭаҷи рыла ашьаус хацнаркит. Ари ашьауҟатә ус азы аус лыргара иацҵоуп. Аҟәа инхо 1981 шықәса рзы ииз Ахсалба Вика Виачеслав-иԥҳаи 1965 шықәса рзы ииз Хециа Инга Хәыхәыт-иԥҳаи Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара хылаԥшра азҭо аусбарҭеи ашьаус еилыргара аусбарҭеи русзуҩцәа иааныркылеит февраль 28 рзы аҳазылхратә гәаҭаратә ҭыԥ Ԥсоу аҟны аҳәаа ианахыс ашьҭахь. Цандрыԥшьтәи аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа амаҵзуратә уадақәа руак аҟны Хециа Инга илабжьыргеит, злагаҩагара азин ыҟам арҩашьыгатәи аԥсихотроптәи маҭәашьарқәа лымазар, лхала ицәырганы ирылҭарц. Лара уи мап ацәымкәан, лнапала илтәыз аԥараҭра иҭылгеит аилаҳәара. Анаԥшыҩцәа злахәыз агәаҭараан аилаҳәара аартын, уа иагәылан аҵәца шсахьа змаз ишкәакәаз амаҭәашьар. Убасгьы Хециа лсумка иҭаны ирбеит амобилтә телефон, аиҵаҵага, амаругақәа ҩба. Амилициа усзуҩцәа урҭ анаадырт, ирбеит даҽа ҩеилаҳәарак аҵәца шсахьа змаз ишкәакәаз амаҭәашьар згәылаз. Илхыз зегьы шахәҭаз еиԥш еилаҳәаны аҭҵааразы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аексперт-криминалисттә центр ахь инашьҭын. Уа ишьақәыргылан иара арҩашьыгатә маҭәашьар метадон шакәыз, акапан акәзар, 48,786 грамм артәон. Инга Хециеи Вика Ахсалбеи рхаҭагьы амедицинатә ршаҳаҭра иахыжьын, уа ишьақәыргылан атәылауаҩ Ахсалба арҩашьыгатә маҭәашьар метадон лыдкыланы дшыҟаз. Хыхь зыӡбахә ҳәоу атәылауаа ирбаандаҩуп, аусеилыргара мҩаԥнагоит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусеилыргара аусбарҭа. Март 3 рзы, 21 сааҭи 45 минуҭ рзы аоперативтә информациа анагӡараан Аҟәа Абазақәа рыхьӡ зху амҩаду аҟны ашьаусԥшаара аусбарҭа аусзуҩцәа дааныркылеит Узбекистан атәылауаҩ, 1986 шықәса рзы ииз Сатаров Салахадин Шахабдин-иԥа, аамҭала Аҟәа инхо. Уи данеимырда идырбалеит арҩашьыгатә маҭәашьар марихуана. Амедицинатә ршаҳаҭра инақәыршәаны, атәылауаҩ Сатаров ихаҭагьы ари арҩашьыга идкыланы дыҟан. Аҵыхәтәантәи Аҟәа аӡбарҭа ақәҵарала административтә хьырхәрас 15 мш иқәҵан, аамҭала ауаҩы иаанкыларҭахь днагоуп. Арҩашьыгатә маҭәашьар изакәанымкәа алагаҩагаразы атәылауаҩ Сатаров иганахьала Аҟәа аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аилыркаара аҟәша аусбарҭа аусеилыргара мҩаԥнагоит. Март 2 рзы Гал араион аҟны арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара аусбарҭеи Гал араион аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аоперативтә усзуҩцәеи дааныркылеит 1987 шықәса рзы ииз Абаақыҭ ақыҭа иатәу Кикалишвили Дисо Геннади-иԥа. Иара данеимырда идырбалеит арҩашьыгатә маҭәашьар метадон. Изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьарқәа раахәара, рыҵәахра, аҭира хықәкыс иҟаҵамкәан алагаҩагаразы атәылауаҩ Кикалишвили иганахьала ашьаус хацыркуп, хьырхәрас аҩнытә рбаандаҩра иқәҵоуп. Аусеилыргара мҩаԥнагоит Гал араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аилыркаара агәыԥ. Март 3, 14 сааҭи 10 минуҭки рзы аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аҷаԥшьаратә хәҭахьи аҭел иасыз Аҟәа инхо аԥҳәыс адырра ҟалҵеит лмазара шырӡаз азы. Аҭыԥ ахь инеиз аоперативтә ԥшааратә гәыԥ ишьақәнаргылеит, ашьыжь асааҭ 9 рыбжеи шьыбжьон асааҭ 2 рыҵаркуа аамҭазы зхаҭара шьақәыргылам аӡәы ахышә еимыхны, адырра ҟазҵаз аҩны лыҟамзаара иалагӡаны лыҩны дыҩналан, ахьтәы маҭәарқәеи 150 мааҭ инаӡоз аиубилеитә ԥсарқәеи аԥара игеит. Ашьаусԥшаара аусбарҭеи Аҟәатәи амилициа актәи аҟәша аусзуҩцәеи ирыдыркылаз аоперативтә ԥшааратә усқәа ирыбзоураны, аҳҭнықалақь Ешбеи Гәымсҭатәи амҩақәа реихсыхырҭаҟны иаанкылан ҩыџьа апассаџьырцәа зҭатәаз атакси. Аҟәа инхо, 1995 шықәса рзы ииз Горзолиа Робик Зураб-иԥеи 2000 шықәса рзы ииз Ҵәыџьба Аслан Инал-иԥеи милициа аҟәша амаҵзуратә уадахь инаган. Дара анеимырда ирыдырбалеит ахьтәы маҭәарқәеи 150 мааҭ инаӡоз аиубилеитә ԥсарқәеи, аԥара ахәҭагьы. Убасгьы ишьақәыргылан апассаџьырцәа руаӡәк амҩақьыра аиубилеитә ԥсарқәа аԥареи рыла ахә шахишәаз, урҭгьы анаҩс илхын. Ишьақәыргылоу аԥҟара инақәыршәан, атәылауаа анаркологиатә диспансер ахь инаган, урҭ рызхыжьыз амедицинатә ршаҳаҭра иаанарԥшит. Горзолиа иаанкылара аамҭазы арҩашьыгатә маҭәашьарқәа метадони марихуанеи идкыланы дшыҟаз. Аусеилыргара мҩаԥнагоит Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа. Март 4 рзы аҭыԥ змаз аӷьычразы арзаҳал аҩны амилициа даадҵалеит Аҟәа инхо ԥҳәыс. Ишьақәыргылан март 3-и 4-и руха уахынла асааҭ 12 инаркны ашьыжь асааҭ 8-нӡа ирыҵаркуа аамҭазы аӡәы ԥынгыла имамкәан арзаҳал зҩыз лыҩны дыҩналан, аноутбук, аудио-видеотехника, убасгьы ахатәы маҭәарқәа, амашьына Лада Калина ацаԥхақәа ишиӡаз. Иара убри аҽны Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа арзаҳал аҩны даадҵалеит иара уа инхо аԥҳәыс. Уи ишазгәалҭаз ала, асааҭ 12:15 ирыбжьаркыз аамҭазы зхаҭара шьақәыргыламыз аӡәы Арӡынба ихьӡ зху амҩаду аҟны игылоу аҩны аҩбатәи аихагыла апластикатә хышә аартны иӡеит апланшет, амобилтә телефон, аҳәса рмацәазқәа хԥа. Араионқәа рыҩныҵҟатәи аусқәа русзуҩцәа роперативтә маҵзурақәа ацәгьоурақәа ҟазҵаз рхаҭара рышьақәыргылареи раанкылареи рзы аусқәа рыдыркылеит. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭеи Цандрыԥшьтәи амилициа актәи аҟәша ашьаусԥшаара аҟәшеи русзуҩцәа еицымҩаԥыргаз аусқәа ирыбзоураны, ҳазҭоу ашықәс март 1 азы дааныркылеит февраль 27 рзы аҭыԥ змаз дӷьычит ҳәа зыгәҩара рымаз Краснодартәи атәылаҿацә аҟны инхоз 1990 шықәса рзы ииз Смаилова Кристина Григори-иԥҳа. Лара иҟалҵаз ацәгьоуразы лҿы лықәшаҳаҭхеит, насгьы илҳәеит ахышә аартны аҩны дыҩналан, аноутбукқәа хԥеи афотоаппарати шылӡаз, аха Смаилова данааныркыла аамҭазы илӡаз ахь ахәҭак аҭира дахьӡахьан. Аҭыԥ змаз аӷьычразы Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаустә закәанеидкыла ахԥатәи ахәҭа 155-тәи ахәҭаҷ ала изакәанымкәан аҩны аҩналара хыԥхьаӡара рацәала атәым мазара аӷьычразы ашьаус хацыркуп. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аексперт-криминалисттә центр ашьаустә усбарҭеи Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭеи оперативтә усзуҩцәеи, Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусзуҩцәеи аусзуҩцәа аусҭҵаара оперативтә усмҩаԥгатә анагӡараан дааныркылеит Тҟәарчал ақалақь аҟны инхоз 1983 шықәса рзы ииз Убериа Алексеи Оҭар-иԥа. Хыхь зыӡбахә ҳәоу атәылауаҩ, Гәдоуҭа араион Ԥсырӡха ақыҭан ахатәы ҩны аҟынтә Муром ақалақь аҟны инхо Урыстәыла атәылауаҩ илтәыз 30 000 мааҭ зцаз абанк картақәа иӡеит ҳәа гәҩарас ирымоуп. Ацәгьоура аҭыԥ аман август 18, 2015 шықәса рзы. Хыхь зыӡбахә ҳәоу атәылауаа ара ирыду зыхәҭоу аӡбарҭақәа шьақәдыргылоит, аусбаратә актқәа азакәанԥҵара инақәыршәаны аӡбарҭа асаит аҟны иркьыԥхьуеит. Аҳәынҭқарратә автоинспекциа аусзуҩцәа февраль 24 инаркны 28-нӡа имҩаԥыргаз ареидқәеи профилактикатә усмҩаԥгатәқәеи раан амҩа-транспорт ԥҟарақәа реилагаразы 494 административтә қәанҵа шьақәыргылан. 16-ҩык амашьынарныҟәцаҩцәа арыжәтә џьбара ивны автотранспорт аныҟәцаразы административ қәынкылара рзуп. Иаҳхысыз аԥсшьара мшқәа раан ареспублика аҟны ашәҟәы иҭагалан амҩа-транспорт машәырқәа акы, Гәылрыԥшь араион аҟны. Март 5 рзы асааҭ 14 рзеиԥш Ԥсоу Егры еимаздо амҩаду хадаҟны ақыҭатә Хәыбын азааигәара еиҿасит амашьынақәа Лексуси Ниссани. Ниссан аԥсҟы зкыз, насгьы Лексус апассаџьыри аԥсҟы зкыз ахәышәтәырҭахь инагоуп. Аҭыԥ змаз амҩа-транспорт машәыр азы аусеилыргаранӡатәи агәаҭара мҩаԥысуеит. Абри ала ҳҭыжьымҭа хыркәшоуп, абзиараз.